안녕하세요, konnichiwa, bonjour, hello, hi Zomejini. So, kayak yang aku bilang di latest Insta Story update, aku mau adain Q&A sessions. So, di sini udah ada 13 orang yang nanyain aku dan mungkin ini beberapa mewakili kalian semua. So, first I want to say thank you so much buat yang udah nanya-nanya di sini. Aku bakal berusaha untuk jawabin sebaik mungkin dan sejelas mungkin pertanyaan kalian biar nggak ada pertanyaan yang sama lagi, jadi semuanya jelas. Okay? We start from the questions 1. Can I know your love of your life? I mean your boy group K-pop best. Oh, this is so awkward to say, but so aku itu K-popers dengan aku tuh sebenarnya Mulfan, cuman kayak lebih belakangan ini lebih fokus ke Tomorrow X Together sama NMIXX. So for my bias di NMIXX itu ada Lily, Jinnie, and then Bae. Aku suka Bae, but mostly Kyujin sih. And then kalau di Tomorrow X Together aku suka Choi Bom-gyu. He is my love of my life. Oke. Oke, lanjut ya. Ini pertanyaannya nyambung banget. Tuh, kalau ketemu sama bias kamu bakal ngapain? Ngapain ya? Ini normal-normal aja gak sih? Kayak, so first time kalau emang ketemunya kayak secara tidak sengaja on like music awards, I wish ya, karena emang impian aku dari awal kalau ketemu tuh pengennya kayak lagi di music awards atau di bandara gitu loh pengennya. Jadi pas emang mau berangkat, mau balik atau gimana ya, pokoknya itulah alurnya. And then kalau ketemu di music awards sih yang pasti say hello duluan ya, soalnya kayak ya emang kenapa gitu kan kalau kita nggak say hello duluan tuh kayak nggak enak. Nanti kalau nggak say hello duluan nanti nyesel, siapa tahu dia aja udah pergi duluan atau gimana kan, we don't know. So ya say hello duluan and then mulai talking and then create a new conversations. Terus habis itu ya having fun, terus ya kan kalau udah mulai kenal jadi bisa jadi close friends atau teman dekat or maybe a besties. That's it. Cuma mendoakan semoga makin sukses terus adik. Thank you so much kakak. Nama kakaknya kakak Syarif. Thank you so much. If you watching this, I really love you. Okay, ini kita turn into the questions 4. Aku awkward banget, 2 pertanyaan di depan udah begitu. Zoe makin cantik aja kamu, Zoe makin putih, glowing, dan makin energik. 진짜요. 너무 감사드립니다. I cannot expect that. Like, I ask you all to give me a questions, tapi tiba-tiba ada yang ngomong kayak gini sih. Asli, thank you so much. Thank you so much, Shandernim. I love you. Kak Zoe umurnya berapa? Oke, karena di sini udah banyak banget yang nanya umur aku berapa. Umur aku itu 13 tahun dan tahun ini 14, alias aku kelahiran 29 Mei 2008. Sekitar hampir 1 bulan lagi lah. Kurang dari 2 bulan aku ulang tahun. So ditunggu presents gift-nya. Just kidding. Apakah sedang merilis single? Sepertinya terlihat di tempat studio music. How can I say to you? Ini nggak berbau single. Lebih ke sesuatu yang bakal make all the Zomagents and all my fans are like excited and then feeling like confusing and shock at the same time, karena you'll never see me like that. Jadi kayak ada sesuatu hal yang bakal bikin kalian semua kaget karena kalian nggak akan pernah karena kalian belum pernah ngeliat aku kayak gini. So, stay tune aja di YouTube aku, bakal di-upload ASAP. Oke, lanjut ya. Kenapa nggak meet bareng pemain Kunanta? Kalau itu sih ya karena gini ya. Jadi kita tuh masing-masing udah punya kesibukan masing-masing. Jadi emang nggak bisa saling dipaksakan dan schedule-nya kita juga masing-masing punya, ada yang mengatur. Jadi kalaupun mau meet itu kemungkinannya sedikit karena aku sibuk untuk single, sibuk juga untuk beberapa activity, and then aku juga sibuk untuk ngelakuin beberapa aktivitas yang lain yang memang more important lah gitu. And then yang lain juga lagi sibuk main sinetron baru, and maybe ada juga yang sibuk dengan aktivitasnya yang mungkin menyanyi atau kayak dance or anything lah. Pokoknya kalau untuk itu kayaknya sekarang belum bisa send their name. I'm so sorry. Tapi nanti kalau kita meet again, pasti aku akan upload sih. Thank you so much for asking that. Okay.
What's the secret to always looking beautiful, Zoe? Oh my god. These questions really. What's the secrets to always looking beautiful, Zoe? This is not me that telling that I'm beautiful. No, I'm not. I'm so confusing that. Dari segi mana? Oh no. Gini. All the people is same. Gak ada yang beda. Sama-sama pernah makan nasi. And then ya, itu kata-kata ininya lah ya. Ibaratnya penjelasannya. Jadi kayak, ya, anything that you say, kayak nanya-nanya kayak, what's the secrets to always looking beautiful? I'm not that beautiful, baby. So, every girls, and yeah, all the girls, I mean, is deserve the world and deserve to be happy, deserve to be beautiful by herself. And then beauty itu nggak cuman dari kayak Indonesian beauty standards or maybe Korean beauty standards. That's from your heart. Cantik itu dari hati dan dari gimana caranya kalian menghargai ciptaan Tuhan yang lain. Jadi aura cantik itu sebenarnya dia akan keluar sendiri ketika kalian percaya diri dan selalu bilang di cermin like I'm pretty, nanan yepo, or maybe I'm handsome and I'm attractive. That's the key. And then if you ask me how to be the beautiful, just be yourself. Nothing more. Kayak you mau bilang kayak you mau treatment kayak gimana pun, or maybe like mau pokoknya semua muka you mau rubah biar kelihatan cantik, biar kelihatan gorgeous, biar kelihatan handsome, biar kelihatan attractive. Itu semua percuma. You're wrong. Yang benar caranya adalah dimana kamu bisa menjadi diri sendiri, dimana kamu bisa menghargai semua usaha kamu sendiri, dimana kamu tetap percaya sama diri kamu kalau suatu saat nanti apa yang kamu impikan sekarang bisa jadi kenyataan di hari yang sangat indah yang Tuhan buat. Maka dari itu, buat semua yang nanyain resep apa segala macem, aku rasa semua kata-kata tadi yang aku sudah sebutkan ke kalian itu sudah mewakili apa yang mau aku sebutkan sebenarnya. Jadi kalian pokoknya cantik itu gak harus dari wajah, gak harus dari beauty standards, all the countries beauty standards. No. I don't care about it because like I just believe in myself. I'm just having a positive vibes and I think that's enough. Gak perlu kayak ya a lot of merubah wajah sendiri maybe, or berusaha untuk kayak gak jadi diri kalian. Contoh, I give you an example. Kalau contoh lagi berpakaian, pakaian kalian biasanya agak tomboy, and then you are a girl, dan karena kamu pengen kelihatan gorgeous, akhirnya kamu pakai kayak dress yang emang sebenarnya kamu gak harusnya pakai itu. Kamu makeup agak lebih menor sedikit, and then kamu juga ngelakuin aktivitas jadi seperti kayak bukan diri kamu. You're wrong. I know that beberapa perempuan yang nonton ini, dan ya mungkin sebagian besar dari perempuan yang menonton ini ngerasain itu juga, karena aku pun pernah ada di posisi itu. Sometimes aku gak percaya sama diri aku, kayak aku selalu mikir kayak can I reach my dreams? Tapi lama-kelamaan Tuhan kasih aku jalan, kasih aku kunci gimana caranya biar aku percaya diri. Dan itu lama-kelamaan itu akan muncul aura indah, aura yang kayak bikin kalian kelihatan gorgeous, kelihatan attractive di mata orang, dan kayak couch that everyone's attentions itu bakal muncul sendiri tanpa kalian yang kayak poles sana poles sini. You're wrong. Jadi ya intinya banyakin percaya diri, banyakin berserah sama Tuhan, banyakin berkarya, banyakin bersyukur karena apa cantik itu apa adanya di mana kamu melihat diri kamu di kaca. Yes, you're so pretty, you're so beautiful, you're so handsome, you're my everything. Ini a little bit motivations ya. Lanjut, sejak kapan jadi penyanyi? Kalau untuk kayak agak naiknya tuh ya 10 or 11 years old, I forgot. Ya tapi sekitaran umur segitu. And then ya first time itu karena aku nge-cover lagunya Technika Ardila yang Suara Hati. And then aku mulai naik di saat itu, dan I'm so proud to being her friends because like she bring a lot of positive energy in my life. Jadi kayak ya I think even Technika Ardila udah gak ada waktu pas aku bahkan belum lahir, but I feel like oh wow, I have a great idols one, and then ya she's inspired me a lot. So yup, aku bisa ada saat ini ya karena bantuan Tuhan, dimana Tuhan yang ngebantu aku untuk
ngebantu mami untuk kenalin aku soal siapa sih Teh Nika itu dan mencari tahu and find out herself. Yeah, so this is me now. Thank you so much, God. Hi Butet. Hi baby, are you a Kunanta fans? I guess. Iya dia kayaknya Kunanta fans, dan kalau sebutannya fansnya nama fandom aku itu kalau waktu pas di Kunanta itu Zofers. I know you are a Zofers. Come on, become a Zomajin. I mean, Zomajin is okay, sebelumnya biar lebih agak enak lagi. Zofers dan Zomajin itu kayak ada bedanya menurut aku. Karena gini, Zofers itu dominan ketika aku lagi ada di Kunanta and then ya sedang naik daun. So yup, di situ banyak yang ngefans sama aku. So yeah, I'll change my fandom's name, not a change, but make a different one. Jadi kayak this is for Kunanta fans and this is for singer fans. Jadi kayak nggak gabung gitu. So for Zomajin itu kayak fans aku sejak aku jadi penyanyi. I mean not a fans, they are all my family. Jadi ya, I hope you understand. Pertanyaan macam apa ini? Kau udah punya pawang belum? Pawang apa? Pawang hujan? Apa pawang buaya? Gak ada sayang. I'm just wanna be a single, a crazy rich, and then make my family happy, make my friends happy, make my God happy, and then I'm gonna spread all the good energy for anything, and I mean for everyone that near me. Even near or maybe like far away, it's okay. Jadi kayak, what can I say ya? Kalau kamu bilang pawang, gak ada. But kalau ngebucinin pastinya ada. Do you wanna know the persons? I'm gonna show it to you because kayak, yeah, I guess Zomajin's gonna know. I mean have to know. Jadi kayak, Oke. Ya, you nanya pawang kan? You nanya. I don't have any like kind of pawang, but the pictures that I've give you to you, that's my lover. Oke, lanjut ya. Mengapa adik cantik? Stop saying that, please. I'm not. No. I'm there. No. Everyone is pretty. Not just kayak ya ada yang cantik, ada yang enggak. No. All the women are pretty. Jadi nggak ada yang nggak cantik, nggak ada yang jelek. Pokoknya semua, karena kita semua itu ciptaan Tuhan. Kita ciptaan Tuhan yang sangat luar biasa. I mean, we're the masterpiece. And all the boys are so handsome. No one is ugly. Okay? Even you a boy or even you a girl, remember that I said to you that you are so attractive. In my eyes, you're looking so, you caught my attentions. All my attentions is like, I'm just looking into you because you are so beautiful, you are so handsome, you are my everything. So stop insecurities and then just let the life is going on, and then please be yourself, please be happy, and never feeling that you are ugly. That's it. Okay, so we turn into the last questions. I'm so sorry about that, guys. But yeah, di sini only the 13 person yang nanya. So this is the last questions. Which K-pop idol do you like? Oh, I've done it before, right? Why are you asking again? Okay. But it's okay. I'm gonna answer you. So my favorite K-pop idol is like ada dua yang kayak bener-bener favorite banget. Yang one is girl and one is boy. Yeah, obviously like I told you before. This is for a girl. Lily Morrow. She's Lily Morrow from NMIXX. And I love Kyujin's too, but my favorite so far is Lily Morrow. 2022 NMIXX gonna slay. Okay, and next, after her, we got into him. He is my everything. I mean, like, he is Choi Bum-gyo from TXT. He is my favorite so far, and he's the top one of my
bias list. Kayak I think he's so attractive, and then has like a more aura. I mean like kayak dia tuh punya positive vibes. He has a good energy. He has good talent. I mean, I'm just can't say any words that can tell him that how perfect he is. I guess that he's good at dancing. How beautiful that body moves, even he's gonna dancing or not, I guess. And then he's good at singing, is like so deep, like the under of the sea. And then he's like a doggy, I mean a golden retriever one. He's so perfect. I didn't know what I am gonna talking about that, because like he is so I don't know, he's so attractive. And for you all boy that you are thinking that you are not as handsome as he, no, you are not. You are so attractive and you are so handsome too. Just be yourself, and then you will get the more benefits. And I think we're more attractive than him. Just kidding, baby. And then I'm just thinking that Lily itu dia cantik, dia juga wanita kuat, dia juga apa ya, tipe yang mau berjuang. I really like her. Kayak she is my whole inspirations. Like I mean, she's the strongest girl that I've ever seen after my mom. Do you understand what I mean? Like selama aku cari-cari member NMIXX yang ternyata aku mempelajari perlahan-lahan biografi mereka and who is they are, and then ya aku mencoba untuk kayak searching about the one by one member of NMIXX. So I found the one of biographies of Lily, and then ya aku ngeliat semuanya. Agak nyesek ketika ngebaca karena ternyata dia you know it, you can also search it on Google, and then I see that she is so strong and wise. She can do anything, that even it's hard or even it's difficult, and she is so hard on herself, I guess, but she's always stay on God's way. And then now she's become a K-pop idol that makes me so proud. I'm gonna be like a little sister who proud to his bigger sister, like, sister, go go go. I'm really proud of you, sister. I hope that someday we can meet, and then I hope that we can speaking more, and then I can know you more, I guess. Like I want to more closer to you because you're my inspirations. I mean, for the both my idols that I say the name is Choi Bom-gyu and Lily Monroe, I hope that someday I can be close to you both. I really love you guys. And then thank you so much buat Zomejin yang udah tanya-tanya di sini. Oke, nih ya. No more questions kan? Coba sabar. Aku coba ini lagi ya. Oke. This questions one. How can you be speaking like, banyak yang nanya sih ya. Ini mostly banyak yang nanya. Kenapa bisa ngomong selancar itu padahal masih like you know that I'm a 13. So, aku bakal jawab di sini pertanyaannya, dan emang banyak banget yang nanya. Gak cuma satu, dan makanya itu kebanyakan dari kakak-kakak semua yang nonton ini nanya Zoe itu umur berapa gitu. So, I'm gonna speak up to you that aku nggak ada apa ya namanya, nggak ada les public speaking, and then aku juga nggak ada les bahasa Inggris. So I'll do it by myself. Jadi kayak apa ya, yang kayak aku pernah bilang mungkin tadi atau kapan ya, tadi sempat ada pertanyaan, kayaknya nanti kalian coba nonton video sebelah itu, aku ngasih tahu di mana aku bisa belajar banyak. Aku belajar dari vlog idol aku that names To Do. Jadi kayak itu kan ada subtitle bahasa Inggrisnya. So they are kan speaking Korean ya. Aku kan nggak fully ngerti about the Korean because aku kurang lancar dalam bahasa Korea atau kayak understand any Korean words. So aku cuma bisa pakai subtitlenya aja. Subtitle itu tuh kayak mereka ngomong, itu tulisan bahasa Inggrisnya kan muncul. Jadi aku baca di situ, terus aku akhirnya lama-lama ngerti. Jadi awalnya memang ini agak lucu ya. Aku pertama kali jadi MOA, I mean like TXT's fans, and now I'm a BAM Tori. So first time itu aku mau nonton To Do, tapi emang gak ngerti ada subtitle bahasa Indonesia ternyata di channel Fanbase.
And then di situ aku nonton terus nggak ada subtitle bahasa Indonesianya ya, kan pusing ya. Aku nggak ngerti bahasa Inggris waktu itu. Kayaknya 2 tahun lalu. Terus habis itu aku nonton tanpa ngerti apapun. Terus hari kedua waktu pas aku nonton vlog in TXT yang lain, nonton lama-lama makin ngerti. Dan setelah udah ada sekitar 2 bulan baru aku bener-bener ngerti banget a lot of they're talking about. Aku akhirnya mulai bisa bahasa Inggris dan akhirnya kecanduan, addicted. Makanya aku bilang kalau kita setia sama satu, setia mau jadi, pokoknya aku harus bisa belajar bahasa Inggris meskipun gak ada les, gak ada apapun itu. Jadi ya I'm just doing by myself, tetap positive thinking aja sih. Jadi aku tahu gak akan bisa selancar itu awalnya. Aku udah mikir kayak gini, gak mungkin banget bisa lancar kalau cuma nonton vlog doang kan gitu ya. Jadi kayak ya it sounds impossible to other people, but kalau in my opinion ya, gak ada yang impossible sih di hidup ini. Jadi ya asal kalian mau usaha, asal kalian mau tetap semangat. 2 bulan loh. Waktu aku cuma 2 bulan, akhirnya aku bisa ngomong lebih lancar bahasa Inggris. That's it. Pokoknya intinya dari semuanya yang udah aku jelasin di sini semua ya, ini ngejawabin Q&A plus giving you all the motivations that ya yang pernah aku jalanin sebelumnya. Jadi ya aku juga di sini sedikit kayak kasih tahu, show up seberapa bangganya aku punya idola aku. And then thank you so much for watching this video, one. And then I hope you always subscribe me, always follow me, and then to stay tuned on my social medias for my newest the single and my newest comeback. Please wait for me. 안녕하세요, 조미진아. 아이시테루.